Alas 4 pa sa nakasubagong aga, nasa Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City na daan 19 anyos na estudyanteng si Kia Maykan Barangay Hamurawon, Rapu-Rapu, Albay. Inamayan niya daan pagpilang nga ni dain na mahapunan pa sa venue. Ngunyan kaya nakaschedule ang saintang payout para sa Educational Assistance sa Lindungkan Assistance to Individuals in Crisis Situations o AX program ka Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol, katuwang anak ko Bicol Party List. Sabi niya, idudugang niya ang makuha niyang kwarta sa pambakal niyang laptop. Thank you po sa kay Kinto ko po. Yung nagtumulong po sa amin para magbigyan ng ganito pong offer sa AKB, sa Educational Assistance. So malaki pong tulong para sa amin na magkaroon ng ganito po. Nag-amay manda sa pagpila ang 19 anyos na si John Raycan pareho man na isla. Gagamiton niya manda ang pambayad sa boarding house at makuha niyang financial na asistensya. Unang-una po, nagpasalamat po ako sa Ako Bicol Party List tsaka sa Educational Assistance kasi malaking tulong po yun sa aming mga estudyante para po pandagdag gastusin sa pag-aaral po, ma'am. Total na 1,107 na estudyante sa probinsya ng Albay ay nakinabang sa naunang bitan na aktibidad. 700 na mga estudyante anhalis sa Isla Can Rapu-Rapu, asan 315 anhalis Banwa ng Daraga. Pinanginutan inikan magtugang na Christopher Asendiday ko. Sigun sa inda, saro sa mga pigbubusol kan Ako Bicol Party List na pinamayuhan kan sa indang tugang na si Congressman Salde, iyon pagkakaigwa ng college graduate sa kada Bicolanong pamilya na magiging liabing man para sa mas maginhawang buhay. Laom sa nadaan ninda, nagamiton sa tama kan mga benepisyaryo ang pigtaong asistensya. Ini po, dagdag tabang sa mga magurang dahil sa kadipisilan kang buhay ngunyan, maski na po November, nagatao pa po kita para matabangan ta po sa mga magurang, lalo-lalo na po inagiyang kita kang bagyo ngunyan, and may mga nagkararaot sindang arong, may binaha, kaya po nakulang tabang po ini sa mga estudyante. So ako, ina-encourage ko sinda mag-adal kimaray, gamiton ining payout, ining makukuha ninda sa pag-aadal. Dai sayangon, dahil bibihira ang araw kay ni na mga tabang, asistensya. So sana ang ini makatabang na maray at maging memorable ini na makagraduate sinda. Mientras tanto, 10,000 pesos ang naresibikan kada estudyante sa naunang bitan aktibidad. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.